Suhu berada di atas set point, sedangkan kelembaban berada di antara range set point. Hingga lampunya mati. Fan 1 hidup. Suhu berada di bawah set point dan kelembabannya berada di antara set point, sehingga lampu duanya hidup. Telur sudah dalam keadaan retak dan hampir menetas. Telur sudah keluar dari cangkangnya. Sempit banget lampunya. Mati saya. Ngeri. Kayaknya sekarang juga keluar. Masih.